Услам ӗҫӗ аслисене ҫеҫ мар, шкул ачисене те кӑсӑклантарать. Шупашкарти 4-мӗш лицейра ӑс пухакансем услам проекчӗсен тупӑшӑвне хутшӑнчӗҫ. Харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелес текенсем хальхи вӑхӑтра чылай. Анчах та ӗҫе йӗркелеме хавхалану ҫеҫ мар, ҫирӗп тӗллев, ӗҫ-пуҫ йӗркине аван чухлани кирлӗ. Ҫак енсене шкул ачисем те ӑнланаҫҫӗ. Хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑхпа ҫак ӗҫре тарӑн пӗлӳ илнӗ усламҫӑсем паллаштарчӗҫ те. Тӗрлӗ сӗнӳсене шута илсе шкул ачисем йӗркеленӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйсен бизнес-проекчӗсене хатӗрлерӗҫ. Хушнӑ ӗҫсене шкул ачисем тивӗҫлӗ пурнӑҫларӗҫ. Бизнес-проектсене тӗрӗс йӗркелерӗҫ. Мӗн сутмаллине, кама сутмаллине те вӗсем аван чухлани туйӑнать. Проекта шутласа тупни, ӗҫ йӗркине палӑртни ку ҫеҫ ҫителӗксӗр теҫҫӗ специалистсем. Ӗҫе аталантарасси, продукци пахалӑхне ӳстересси, бизнеса аталантармалли майсене тишкересси. Ҫак ыйтусене те тимлӗх уйӑрма тивӗ. Валерия Николаева тата Анна Малинова хӑйсен ӗҫне аталантарма хатӗр. Кӑмӑла каякан ӗҫ тупӑш илсе килекен проект пуласса шанаҫҫӗ вӗсем. Хальхи вӑхӑтра пӗр евӗрлӗ япаласем, капӑрсем питӗ нумай. Анчах паянхи кун пурте хӑйне евӗрлӗ пулма, ыттисенчен уйрӑлса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа хӑйсен аллипе ӑсталанӑ капӑр брошсем кашни пикен кӑмӑлне каясса шанаҫҫӗ хӗрсем. Жюри пайташӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, шкул ачисем кашни вак-тӗвеке шута илсе тивӗҫлӗ проектсем тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ проектсен пуласлӑхӗ пур теҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнтерӳҫӗсем паха парнесене тивӗҫрӗҫ. Пурте пӗрле вара хушма пӗлӳ пухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов.